Pakai ho Pakai, Leng ho Leng, Pathen hatchungnung. Nalungsetna nachate lah a hin pon bangin najah jingin, Fellowship of Fundamental Biblical Baptist Churches hung kiphudoh a pat in, kalah uva hin department, department in nalengna kahin tong uvin. Women department aumin, youth department aumin. Hiche toh kilhon chun kum 40 val hi neihin mapui uvin. Adeh deh in khangdong ho lah a jong apha, apha in lamkai nana pe in, hiti hin ahung kimapui uvin. Khangdong lamkai ho phatna jal in cha le naote ho hinkho hi khokhah le venbit in ahung uve, hinkho le hinkho pa in mangcha uve ti kamu uve. Tukum, kum 2020 sunga, tuteng le mabana kum ni time loi amin, kum thum loi dingin. Tunia mipi hijat masang le, nasopa masang le Pathen nangma maiya tong dinga Youth Fellowship, amun amun a delegate ho, ahin lhendoh u, akilhendoh ho hi kum phabep pi sunga hin tong dingin, tuni hin, nang sunga hin ahung dingdoh tauve. O Pakai hatchungnung, hingjing ka Pathen, tahsan a channa, mopohna atouva, alemtouva kikoi hi. Nasoh Paul in Corinth lekhabu a asei tobanga, tahsanna hi akohmo soh lou thei jing ahi ti. Khangdong cha cha nungah gollhang jing ahi jeh u chun, amaban uva nangma lengna atoh lai u le toh pet tauhen. Lampi chom chom a kona hepna tamtah jong ahin to thei diu ahi. Huipi nung tabang, gopi ju tabang, nisa sa tabang jong kal a teng le ahin to diu ahi. Hijeh jongle Pakai nangma, o Israel lamkai Mosi aban pha akham teng le, Aaron le Hur nangma namancha ajin abin a, akhut adopsa ga gama asat tabang u chun, hiche khangdong nao sunga hung kipedoh ho, hung kilhengdoh ho, phatah in mangcha inlang, phat chesa kum le lha lai ho sanga, amaho time sunga hi Pakai lengna tamtah ahin tohdoh uva, thilpha tamtah khangdong hon ahin bol uva, nangma lallukhuh hi ahin jem hoi thei uva, hiche kiloikhomna hi pilhinna le khanletna mailam ano theina diuvin, apanmun, apanmun, atuhnau mun ahin, tahsan umtah le kitahtah a apanmun soh thei chehna diuvin, nangma natohna mun cheh u hi phatthei boh cheh dingin, President jong, Secretary jong, Treasurer jong, chutile Working Committee ho jong, alampi, alampi cheh uva hin, nangman ana ngaijang in lang napuihoi cheh dingin nakoma kataopi u ahi. O hingjing Pakai, atoh sung uvin, amaho jal a nangma lengna maban dop thei ding, khangdong khangthah tamtah asemdoh jou theina diuvin, lhagao mitna te adeh deh in pen, hiche khangdong tamtah umte ho hi, lhagao mit hi lungpuma atao uva, apohnat uva, pengthah lou tamtah pengthahna le lhagao hinkho lampi ajotdoh theina, asohdoh jou theina diuvin, amaho chengse hi amasa, nami Israel te Jordan agah kai diuva, thempu ho le lamkai ho tong 2000 a alamkai uva ma asat tabang u chun, mipi ho masanga tong 2000 a gamla thei dingin, lhagao thenna hinkho, chonphatna hinkho kisin uva, thilpha bolna hinkho kisin uva, lungtong louva lungnehna hinkho kisin uva, ngailutna hinkho le pohnatna, amipite ho mit a amu uva atohmo soh jou thei chehna diuvin, napanpi tei a nakithopi tei ding ngaichan tunin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin nakoma kahin lhandoh tan ahi. Amen. Ahile, kipa ume. Amen.